Buenos días, hoy les voy a hablar de un video. Les voy a hablar sobre cómo organizar el sonido de la Play 3 cuando en el menú tú oyes lo que hace en el menú, pero al momento de entrar al juego eh, no te suena nada. Disparas, corres, caminas, lo que hagan, nada suena. Les voy a mostrar en este video cómo hacerlo. Primero, se van a ajustes, ajustes de pantalla, le dan ajustes de salida de video. Aquí les va a pedir que sigan los pasos en los cuales ustedes tienen que darle las opciones de las cuales están conectados tu Play al televisor. Esto sucede porque de pronto lo conectaste a un televisor de la sala, de la habitación de tu madre, y ahorita lo llevas a tu pieza o a la habitación de un amigo o algo así. Le das, yo por ejemplo lo tengo conectado al HDMI, entonces lo conecto ahí. Le doy automático para que él lo actualice a su forma. Aquí se paga un momento, pero solo va a ser unos instantes. Ahí vemos cómo prendió. Le damos sí porque ahí nos pregunta si estamos viendo bien las letras y nos da 25 segundos para responder. Listo, ahí nos aparece la pantalla de nuestro televisor, la calidad, la imagen. Le damos a aceptar. Luego nos aparece configuración de ajustes de salida de audio. Eso es lo más importante. Ahí es donde necesitamos. Le damos HDMI porque el cable HDMI es el que envía el sonido. Le damos automático para que él haga sus cambios, lo que necesite las actualizaciones. Y nos muestra el audio al que se ha conectado y al que va a salir. Y listo. Ahorita nos vamos al juego. Mientras tanto les muestro mi control. Sí. Y la super manzana que tiene mi Play. Es una Slim. Bueno, me preocupé al principio. No sabía qué era. De pronto era el HDMI. Lo cambié por 3 HDMI. Lo moví, lo sacaba, lo metí. Nada. Esa es la solución más rápida. En internet decían que se demoraba varios días en volver a sonar. Y ahora miren, el sonido perfecto. Antes no sonaba ni siquiera al principio. Ahorita sí ya suena todo. Lo pueden escuchar. Aquí apenas estoy empezando. Lo volví a empezar. Pero como pueden oír, está todo bien. Bueno, muchachos, nos vemos luego, socios.